Singx Nzung 138. Dor-ziec weic zuqc Ziouv tengx. O Ziouv aac, yie longc nzengc hnyouv dor-ziec meih. Yie dorng jienv zuangx zienh nyei nza'hmien baaux nzung ceng meih. Yie hungx jienv meih nyei singx dinc baaix yaac dor-ziec meih, weic meih se ziepc zuoqv nyei yaac ziepc zuoqv hnamv meih nyei mienh. Weic zuqc meih taaih meih nyei mengh caux meih nyei waac gauh hlo jiex maanc muotc. Yie heuc meih wuov hnoi meih dau yie. Meih longc meih nyei qaqv bun yie nyei hnyouv henv jiez daaih. O Ziouv aac, lungh ndiev nyei zuangx hungh oix ceng meih, weic zuqc ninh mbuo haiz meih nyei nzuih gorngv nyei waac. Ninh mbuo oix baaux nzung ceng Ziouv zoux nyei jauv, weic zuqc Ziouv nyei njang-laangc gengh hlo haic. Maiv gunv Ziouv yiem hlang, ninh ziux goux haac dangv nyei mienh. Mv baac ninh yiem go nyei dorngx mangc duqv hiuv zoux maux nyei mienh. Maiv gunv yie yiem naanc zingh gu'nyuoz, meih beu yie nyei maengc. Yie nyei win-wangv qiex jiez. Meih sung meih nyei buoz cuotv mborqv hingh. Meih nyei mbiaauc jieqv buoz njoux yie. Ziouv oix zoux ziangx nyungc-nyungc ziux ninh weic yie maaih nyei za'eix. O Ziouv aac, meih ziepc zuoqv hnamv mienh taux yietc liuz. Tov meih maiv dungx guangc meih nyei buoz zoux nyei gong.